Licenciada, ¿cómo está? Soy Lizeth Guamán del Instituto Tecnológico Cotacachi de la carrera Desarrollo Infantil Integral, cursando el segundo semestre paralelo C. Hoy vamos a realizar la actividad, como usted nos mencionó, sobre los sonidos que emiten los animales y el cuerpo, dirigido hacia los niños. A ver, hola niños, ¿qué tal? ¿Cómo están? ¿Cómo se encuentran? ¿Cómo se encuentran? Bueno, hoy vamos a aprender cuáles son los sonidos que emiten los animales, unos animalitos que tenemos. A ver, aquí tenemos el perro. ¿El perro cómo hace? Así, escúchenme cómo hace, así. ¡Woo, woo, woo, woo! El perro hace así. Miren, este es el perro. ¿Cómo hace el perro? Eso, muy bien. El perro hace así. ¡Woo, woo! Listo, ese es un primer animal. Ese es el perro. Ya, ahora vamos con el gato. Este es un gato. Sí, este es un gato. Y el gato hace miau, miau. ¡Ay, qué lindo! ¿Cómo hace el gato? A ver. Muy bien. Listo. Ese es un gato y el gato hace miau, miau. Perfecto. Ok, ahora vamos con el cerdito. Ese cerdito hace... ¿Quieres saber cómo hace? Ok. El cerdito hace... ¡Ay, ay, ay, ay! Sí, este es un cerdito y le gusta la tierra, por eso está sucio. ¿Cómo hace el cerdito? A ver. Sí, muy bien. El cerdito hace... ¡Ay, ay, ay, ay! Muy bien. Ahora vamos con la oveja. Esta es una oveja. ¿Y las ovejitas cómo harán? ¿Quieren saber? Ok, la ovejita hace me, me. Así hacen las ovejitas. Qué lindas, ¿verdad? ¿Cómo hacen las ovejitas? A ver, les escucho. ¿Cómo hacen las ovejitas? Me. Muy bien, muy bien. Ahora vamos con el pollito. Este es un pollito. ¿Y cómo creen que hace el pollito? El pollito hace pío pío. ¿Cómo hace el pollito? Pío pío. Muy bien. El pollito hace pío pío. Muy bien. Ahora vamos a conocerle a qué animalito será. A la vaca. Esta es una vaca. Y la vaca hace mu. La vaca hace mu. Muy bien. Este es la vaca. Y la vaca hace mu. Mu. Muy bien. Así hace la vaca. Perfecto. Ahora vamos a conocer. Ahora le vamos a conocer a un patito. Sí, este es un pato. Y el pato hace... ¿Cómo hará el pato? El pato hace... Cuac, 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 cuac. Así hace el pato. A él le gusta decir cuac, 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 cuac. Muy bien. Ahora, el último animal que vamos a conocer. Y es un lobo. Sí, este es un lobo. Y el lobo hace... ¡Au! Sí, así hace. ¡Au! Muy bien. ¿Cómo hace el lobo? ¡Au! Perfecto. Y este es el último, como les dije. Ahora vamos a conocer los sonidos que emiten nuestro cuerpo. Y ustedes se preguntarán cuáles son. Así que hoy les voy a enseñar y les voy a decir, así como los animales, les voy a enseñar cómo hace los sonidos del cuerpo. A ver, este es
Una niña llorando. Uy, una niña llorando. ¿Y cómo será cuando nosotros lloramos? A ver, así. Y lloramos, sí. ¿Cómo lloramos? ¿Cómo lloramos? A ver. Y nos salen lágrimas. Sí, ya. Esa es la primera. Ahora vamos con estos niños. Uy, estos niños, ¿qué estarán haciendo? Se están riendo. Se están riendo. ¿Cómo se ríen? ¡Ah! Cuando nosotros nos reímos estamos muy felices y nos reímos así. ¡Ah! Sí, estos se están riendo. ¿Cómo se han reído? A ver, sonrían, ríanse. Eso. Muy bien, muy bien. Ahora vamos con otro. Este es... ¿Qué estará haciendo? ¡Uy! Ella está tosiendo. Sí, cuando a veces nos atoramos, nos ponemos a toser. Sí, hacemos así. Uy. Y tosemos. Estamos tosiendo. A ver, ¿ustedes? Y nos ponemos la mano así, mira, así, aquí está la señora con la mano así. Muy bien. Ahora tenemos otro sonido que hacemos. Estornudamos. Sí, ese es el estornudo. ¿Y cuándo estornudamos? Cuando a veces tenemos una alergia o cuando estamos con gripe también. Hacemos así. ¡Chi! Y se nos sale. Así. ¡Chi! Así, cuando a veces estamos como con un polvito que nos molesta o cuando tenemos un resfriado, cuando nos da gripe también o cuando nos da frío. Esto es cuando estornudamos. Ahora vamos a conocer otro sonido que emite nuestro cuerpo, ¿sí? Y es cuando tomamos agua o tomamos algún agua. Sí. ¿Y cómo será que? ¿Y cómo creen que ustedes se? A ver, imagínense cuando toman agua así. Gluc, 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 gluc. Así suena. Sí. ¿Cómo? A ver, ¿cómo hacemos nosotros? Gluc, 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 gluc. Sí. Mira, aquí está la señora tomando agua. O un remedio, pero está tomando, está bebiendo. Y ahora vamos a conocer otro sonido que hacemos cuando besamos, sí. ¿Y cómo será? ¿Ustedes cómo creen que sea? A ver, díganme. Esto es así cuando hacemos así. Así. Cuando nos hacen así o cuando hacemos así. ¿Sí? Este es, miren. Ya, ahora vamos a conocer otro, que es cuando también jugamos, ¿ya? Y es soplar. Miren esta niña cómo está soplando unas burbujitas. ¿Y cómo será que hacemos? Así, cogemos aire y soplamos. Cogemos aire y soplamos, ¿ya? Ahora, el último. Para terminar, el último es cuando bostezamos. Sí. ¿Y cómo será que bostezamos? ¿Cómo será que bostezamos? Miren, esta chica está bostezando. Y yo le voy a remedar cuando bostezamos. ¿Y cuándo será que bostezamos? Yo creo que bostezamos cuando ya estamos cansados, cuando ya vamos a dormir también. Y para bostezar hacemos así. Y estiramos a veces los brazos. Y nos relajamos así. Y cuando estamos con sueño, estamos con pereza, bostezamos. Y bueno, eso ha sido todo por hoy. Espero que les haya gustado y se hayan acordado de todo lo que hicimos, de todos los sonidos que emiten los animalitos y todos los sonidos que emiten nuestro cuerpo. Bueno, niños, eso ha sido por hoy. Eso ha sido todo por hoy. Y me despido. Espero que les vaya bien. Adiós.
Bueno, Licen, espero que le haya gustado. Muchas gracias por su tiempo y eso es todo. Muchas gracias.